Чӑваш Енри спорт аэробикин федераци президент гранчӗсен фончӗ пулӑшнипе аэробика вӑл ҫӑмӑл проект пурнӑҫа кӗртет. Унӑн йӗркелӳҫипе, республикӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗпе Оксана Дьячукпа тата проекта хутшӑнакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри спорт аэробикин федерацийӗ республикӑри сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене чӗрӗк ӗмӗр ытла пӗрлештерсе тӑрать. Ҫак тапхӑрта спортсменсем районсемпе хуласенче чылай проект пуҫарнӑ. Ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркеленӗ ҫӗнӗ ӗҫ-пуҫ ҫӗршыв президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Оксана Дьячук пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ ытларах ҫынна спорта явӑҫтарасси. Куллен тӗрлӗ хускану туни шӑм-шака ҫирӗплетет, чир-чӗре ҫӗнтерме пулӑшать, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Программа ҫур ҫуллӑха. Паллах, эпидемине пула ун йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Занятисене залра мар, уҫӑ сывлӑшра ирттереҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитнӗ кун тӗп хулари «Спартак» стадионта 39 ҫемье аэробикӑн тӗп хусканӑвӗсене вӗренетчӗ. Вӗсем валли тӗнче класлӑ спорт мастерӗ. Темиҫе хут Европа тата тӗнче чемпионӗ Алексей Германов мастер-класс ирттерчӗ. Шупашкара тренировкӑна Ҫӗмӗрле районӗнчен Хумровсемпе Алексеевсен ҫемйисем те ҫитнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене мӗн пӗчӗкрен спортпа туслаштараҫҫӗ. Хӑйсем те ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Спортивный аэробикӑна пӗрремӗш хут анчах мар, соревнованисене ҫӳрекеленӗ хӗрпе Шумерлера та, Шупашкарта та Вратынцра пулса, Нижегородская область. Вид спорта мана килӗшет. Хитре, лайӑх, полезный. Проекта тӑватӑ ҫултан пуҫласа 90 тултарнисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни ӳсӗм валли ятарлӑ программӑсем хатӗрленӗ. Республикӑри спорт аэробикин федерацийӗ пуҫарӑвне кӳршӗ регионсенче те ырласа йышӑннӑ. Инҫет мелпе иртекен тренировкӑсене Мускав, Чӗмпӗр, Тутарстан тата Чулхула тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Проект вӗҫленсен те ҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнассине, спорта кӑмӑллакансен шучӗ тата ӳсессине шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вячеслав Ильин.